Чӑваш Енре пӗрремӗш хут регионсем хушшинчи Ҫветтуй Гурий ячӗллӗ вулав иртрӗ. Вӑл икӗ куна пычӗ. Конференцисем Улатӑрта тата Шупашкарта пулчӗҫ. Вӗсем ӑсчахсемпе чиркӳ ҫыннисене, аслисемпе ачасене пӗрлештерчӗҫ. Гурий святителе халалланӑ форум тӗп хулара Чӑваш патшалӑх университетӗнче тата наци библиотекинче иртрӗ. Ку вӑл аслӑ шкулӑн историпе географи факультечӗн, обществӑлла палатӑн тата Чӑваш митрополийӗн пӗрлехи пуҫарӑвӗ. Форума ирттерме Варнава митрополит пехилленӗ. Вулава Шупашкарти, Мускаври тата Хусанти ӑсчахсем хутшӑннӑ. Форум ирттерес шухӑша чиркӳ ҫыннисем те ырласа йышӑннӑ. Гурий Святитель республика тӗп хулин историйӗнче пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнать. Ӑсчахсем документсене тӗпе хурса ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, ӑна Хаяр Йӑван патшапа пӗрле Шупашкара йӗркелесе яракан теме пулать. 1500 52 ҫулта Иван Грозный тутар ханӑн Хусан хулине илнӗ хыҫҫӑн вӑл унта Христос тӗн йӗркине никӗслеме шухӑш тытнӑ. Никӗслекенни пулнӑ чи малтанхи архиерей Гурий, ӑна вӑл Иосифа Волоколамский монастырьтен илсе килнӗ. Ҫав монастырьте Гурий игумен пулнӑ. Пӗчӗккӗллех ҫамрӑкрах Турра ӗненекен ҫын ӗнтӗ, ҫитӗнсен монах пулма шухӑшлать. Хӑйӗн пурнӑҫне Турра парнелес тет. Ҫавӑнпа парнелес тенипе Иван Грозныйна чи малтанхи архиерей пулма йышӑнать. Шупашкар ҫӗрӗ ҫинче хальхи собор Введенский тепӗр ҫавӑнта пӗрремӗш апат кӗлли туса ирттернӗ. Пӗрремӗш ҫакӑнта вӑл Турамӑшӗн Владимирская ятлӑ турӑшне парса хӑварнӑ. Вӑл ҫав турӑша халь те пирӗн ҫав чиркӳре Сылӑмӗнче кӑнасассинче ку таранччен пире хӳтӗлесе пирӗн шӗкӗл тӑвать. Ҫав Турамӑшӗ унӑн сӗнӗвӗле эпир кунта чӑнах та пӗлме пултаратпӑр. Чӑнах та вӑл ҫакӑнта ҫӗр ҫинче пирӗн Святой Гурий пулнӑ. Шупашкара никӗслесен Гурий святитель Хусана тухса кайнӑ, унти чиркӳре ӗҫленӗ. Тӗн ҫынни ҫавӑн пекех Атӑл тӑрӑхӗнчи халӑхсене ҫутта кӑларассипе тӑрӑшнӑ. Вӑл пуҫарнипе Хусанта кӑна 20 чиркӳ тунӑ, шкулсем уҫнӑ. Унӑн ӗҫӗ-хӗлӗпе пурнӑҫне ӑсчахсем тимлӗн тӗпчемелле. Пирӗн хулара пурӑнакансене Гурий Святой архиереятне пӗлмесен тата вӑл мӗн ӗҫлесе пурӑннине пӗлмесен намӑс пек туйӑнать мана. Унӑн пиллӗхӗпе Шупашкар хула пек йӗркеленсе кайнӑ. Ҫакна вот Шупашкар хула пек никӗсленсе, йӗркеленсе кайнине уйрӑмах палӑртас килет. Ҫак паянхи конференцин тӗллевӗ те ҫакна халӑх патне ҫитересси тесе шухӑшлатӑп эпӗ. Хамӑр историне пӗлмесен ыранхи кун пулмасть пек туйӑнать мана. И Святой Гурий архиерей пулӑш пире, пирӗншӗн Турра тархасла. Форума ачасемпе ҫамрӑксем те йышлӑн хутшӑнчӗҫ. Наци библиотекинче ҫамрӑк миссионерсен вулавӗ иртрӗ. Унта ҫӗр ытла ҫын пуҫтарӑнчӗ. Чи кӗҫӗннисем пуҫламӑш классенче вӗренеҫҫӗ. Апла пулин те вӗсем Шупашкар тата Гурий святитель историне лайӑх пӗлеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Зинаида Паршагина, Александр Яковлев.